إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Bann frer e ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pe kontign nou explikasion lor sa gran ibadat ki apel zakat. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou gagn lakonpreansion e osi pou nou met sa ibadat la an pratik kouma li finn ansegne. Alor, Allah Rabbul Alamin, li pe koz konsernan bann dimoun ki merit pou nou donn zot zakat. Alor, li finn mansionn wit kategori. Alor, nou finn koz lor kat ladan, nou koz lor bann fakir, lor bann miskin, nou koz lor bann ki kolekte, e nou explike kisannla ki kolekte, e nou koz lor bann ki andete e ki bann ki konserne par sa bann det la. Azordi, nou pou koz lor sinkiem ki mansione, Allah Rabbul Alamin, parmi bann ki merit zakat, li dir, وفي سبيل الله, et dans le chemin d'Allah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn dir dans le chemin d'Allah, definitivman, li pa pe kapav pe mean tou seki bon. Sinon, sa ayat la, li pa pou ena okenn sans. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, إنما الصدقات. Sinpleman, bann zakat, li al ver entel, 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 entel. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kapav servi enn term ki ouver laport la, kouma dir, pou zot tou. Sinon, sa, li pa pou ena okenn sans. Alor, lerla mem ki bann oulama, Sheikh Bin Baz, li dir, dans le chemin d'Allah, sa, li partikilierman dan jihad. Se sa ki koni se bann savan. Bann savan, se sa ki zot finn dir konsernan fi sabilillah. Li dir depans li dan konstriksion masjid, ou konstriksion lekol, ou semin, ou bann kiksoz sanblab, tou sa pa form parti dan sa kategori la. Koumsa mem, Sheikh Uthaymin, li dir, kanta dir ki dans le chemin d'Allah, se partikilierman dan jihad, dans le chemin d'Allah, pena okenn dout ladan. Sa ayat la, se sa mem ki li pe mean. Kontrerman a bann ki dir ki dans le chemin d'Allah pe fer alizion a tou bann travay de sarite e bienfezans. Kontrerman a sa bann ki dir sa la, sa enn parol ki bien, bien feb, parski, kouma nou dir, sa parol ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir إنما, alor li kontredir bann ki pe dir ki li open pou tou bann bon travay. Alor, parmi bann ki konserne dan fi sabilillah, se bann ki pe al lager dan le chemin d'Allah. Aster, kan nou pe dir al lager dan le chemin d'Allah, la, bann oulama, zot explik, ena diferan kiksoz ki rant ladan. Alor, Sheikh Uthaymin, li dir, lopinion pli for, se ki laparol d'Allah dans le chemin d'Allah, li anglob tou bann ki pe lager dan le chemin d'Allah, e osi zarm e lezot bann kiksoz ki an bezwin. Savedir, dan lager, ena zarm, ena bann transpor, ena lot, lot. Alor, tou sa bann kiksoz ki konsern lager la, alor, tou sa la, li form parti dans le chemin d'Allah, tou sa la kapav servi kas zakat pou aste bann kiksoz parey. E koumsa mem, Sheikh Uthaymin, li dir, bann savan finn dir, seki form parti dans le chemin d'Allah, se enn personn li konsakre li dan sers lakonesans islamik. Alor, nou donn li depi zakat seki li pe bizin, se so depans, so vetman, so manze, so bwar, so lakaz, e bann liv de lakonesans ki li bizin. Sela parski konesans islamik, se enn form de jihad dans le chemin d'Allah. Konesans islamik, kouma nou dir, se enn jihad, se enn jihad par prev. Se enn nou fer jihad avek lakonesans par prev, par met bann prev kler divan bann dimoun, pou fer bann dimoun aksepte lislam oubien refit zot bann argiman ki zot amene pou retourn zot ver laverite. Sheikh Uthaymin, li dir, enn etidian ki konsakre li dan sers lakonesans islamik, mem ki li pe kapav travay pou li gagn bann profi, gagn drwa donn li zakat, parski serch lakonesans islamik, li enn form de jihad dan lesemin d'Allah. E mem si li kapav travay, me li pa pe al travay, li ena langaz li dan aprann din, alor sa kalite dimoun la, nou gagn drwa donn li zakat, parski li form parti dan jihad dan lesemin d'Allah. Koumsa mem, nou gagn drwa donn zakat a bann ki pe al fer hajj. Raporte par Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti desid pou al fer hajj, enn madam finn dir a so misie, "Fer mwa fer hajj ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Alor misie la finn dir, "Mo pena okenn montir pou ki mo fer twa fer hajj lor la." Alor madam la finn dir li, "Fer mwa fer hajj lor tel samo." E sa misie la finn dir, "Sa, mo finn retenir li dan lesemin d'Allah." Savedir, retenir sa samo la pou al lager dan lesemin d'Allah. Savedir, met sa dan fi sabilillah, dan lesemin d'Allah, dan jihad. Answit, sa misie la finn vinn kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, "Mo madam finn fer ou salam, li finn demann mwa pou ki mo fer li fer hajj ansam avek ou." Li finn dir, "Fer mwa fer hajj ansam avek Lemesaze d'Allah." Mo finn dir, "Mo pena okenn montir pou ki mo amenn twa fer hajj lor la." Li finn dir mwa, "Fer mwa fer hajj lor tel samo." Alor mo finn dir, "Sa, mo finn retenir li dan lesemin d'Allah." Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Si to pe fer li fer hajj lor la, sa pou konsidere dan lesemin d'Allah. Si to fer li fer hajj lor la, sa li konsidere dan lesemin d'Allah." Raporte par Al-Khuzai, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti donn nou kom montir sertenn samo feb de sadaqa, savedir ki bann dimoun finn done kom sadaqa, kom zakat, pou ki nou al fer hajj lor la. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, li met bann samo ki finn gagne kom zakat dan dispozision de bann haji pou ki zot al fer hajj lor la. Imam Bukhari dir, li mansione ki Ibn Abbas radiallahu anhu finn dir, li liber lesklav avek larzan zakat e li donn selwi ki pou al fer hajj. Savedir, parmi bann fason ki nou depans nou lamone zakat, se nou donn enn dimoun pou li al fer hajj. Raporte par Mujahid, li dir, Ibn Abbas radiallahu anhu pa ti pe trouv nanye de mal si enn personn li donn so larzan zakat dan hajj ou pou liber esklav. Savedir, si enn dimoun li pe liber esklav, oubien li pe donn pou enn dimoun al fer hajj, li trouv pena problem si pe servi lamone zakat pou sa. Al-Hasan, li dir, li donn a bann ki fer jihad e a selwi ki pa finn fer hajj. Selwi ki pa finn fer hajj, selwi ki pa fer hajj ki obligatwar lor li, kouma nou kone hajj, enn sel fwa ki obligatwar, alor si enn dimoun pa'nn fer hajj zame, alor nou kapav donn li depi zakat pou ki li al fer hajj. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, selwi ki pa finn fer hajj ki obligatwar dan Lislam e ki li enn pov, nou donn li larzan zakat pou ki li al fer hajj avek sa. Pena okenn problem si nou donn enn pov depi lamone zakat pou li al fer hajj. Komite Fatwa Larabi dir, gagn drwa donn zakat dan fer bann mizilman pov al fer hajj ki obligatwar dan Lislam e dan zot depans pandan hajj. Ou pa donn li zis kas ki pe koute pou li ariv laba, me ou donn li tou so bann depans, so lozman, so manze, bwar, et cetera. Alor, Sheikh Albani, li osi parey, li dir, kanta lesemin d'Allah, dan sa ayat la, ki pe koz konsernan bann ki merit zakat, alor, se dan jihad e dan hajj e umrah. Alor, sa se explikasion de bann oulama lor dan lesemin d'Allah. Alor, fodre pa nou ouver li a ot ki seki finn mansione. Parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione ki merit zakat, se al-muallafati qulubuhum, bann ki nou anvi gagn zot leker. Alor, ki bann ki nou konsider zot ki zot form parti dan sa group la? Alor, li kapav bann mizilman ki finn fek rant dan Lislam, alor, pou gagn zot leker, pou tini zot ferm dan din, nou kapav donn zot konsernan sa zakat la, pou ki nou tini zot pli ferm dan zot din. E koumsa mem, nou kapav donn osi bann sef, hein. Alor, li kapav bann sef de bann mizilman ki finn rant dan Lislam, nou donn zot pou ki, atraver sa, oubien bann ki ena enn ran dan zot sosiete, alor, kan nou donn zot zakat, li finn rant mizilman, alor, par sa, li kapav atir bann lezot, kouma nou pou amenn bann prev lor la. Me nou kapav osi donn bann kafir ki nou ena lespwar ki zot kapav aksepte Lislam. Kone ki zakat pa gagn drwa donn kafir. Alor, fodre pa nou melanz bann kiksoz. Ena bann kiksoz bien teknik ki, Kan nou koze, nou spesifie bien, parski bann kiksoz la, li kapav paret, vedir, ena, paret ki ena kontradiksion, me ofet pena kontradiksion. Alor, ou kapav trouv, enn kout nou dir, be pa gagn drwa donn kafir zakat, answit apre nou dir, be ena parmi bann kafir ki nou donn zakat. Alor, an zeneral, nou pa gagn drwa donn kafir zakat, me enn kafir ki nou ena lespwar ki nou kapav fer li aksepte Lislam, si nou donn li zakat, sa li akseptab. Oubien enn sef kafir ki nou donn li zakat, afin ki li aret aport ditor a bann mizilman. Nou kapav donn enn sef ki pe fer domine bann mizilman, alor enn sef enn pei mizilman, kapav donn li enn gran ed pou so pei, alor an retour, pou ki li aret fer ditor bann mizilman. Oubien nou donn enn personn ki finn fek aksepte Lislam, afin ki nou mintenir li lor so din, kouma nou finn dir. Raporte par Abu Sa'id, radiallahu anhu, li dir, pandan ki Ali ti a Yemen, li finn anvway enn bout lor ki ankor avek so later kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sa, kouma li'nn gagn li, li'nn avoy sa, kouma li ti ete, pa'nn lave, pa'nn nanye. Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn partaz sa ant kat personn. Alor, li finn mansionn bann personn ki li finn done, se Al-Aqra, ena Uyayna, ena Alqama, e enn personn depi Banu Kilab. Alor, li finn donn li osi, ki ti apel Zaid. E enn personn depi Banu Nubhan. Alor, Quraysh finn ankoler e zot finn dir, li pe donn lezero de Najd e li pe deles nou. Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo finn fer sa pou gagn zot leker. Alor, sa bann sef tribi depi bann diferan landrwa la finn vini. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot sa, finn donn zot depi zakat, pou ki li gagn zot leker. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo kapav donn enn personn e ki mo pli kontan enn lot. Kapav li pli kontan enn lot, me li pe donn enn ki li mwin kontan, parski mo per ki si mo pa donn li, Allah pou ranvers li dan lanfer. Savedir li kapav kit Lislam. Li kapav kit Lislam, alor kan pou donn li sa, fer li tini ferm dan so din, sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn li, pa akoz li pli kontan li, me pou fer li tini ferm lor so din. Anas radiallahu anhu, li dir, ti pe arive ki enn personn ti pe aksepte Lislam e so lintansion pa ti ot ki gagn dounia. Me enn fwa ki li finn rant dan Lislam, Lislam ti pe vinn pli ser a li ki sa dounia la e tou seki ena lor la. Alor, ena parmi bann sahaba, o koumansman ti vini, avan ki zot ti vinn serye dan zot din, zot ti vinn pou gagn dounia. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot dounia, Lislam ki zoli pou pratike, sa finn fer zot pli interese e zot finn rant dan, zot finn pratik din la bien avek sinserite. Raporte par Safwan ibn Umayya, enn parmi bann lexanp, li dir, serman lor Allah, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn donn mwa enn kantite kiksoz, e ki li ti lapersonn ki mo ti pli pa kontan, li ti pli deteste. Dimoun ki ti pli deteste, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, li finn kontigne donn mwa ziska ki li finn vinn lapersonn ki mo pli kontan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, atraver so bann don ki li finn donn li, li'nn fer sa sahabi la vinn enn dimoun ki pli kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Anas radiallahu anhu, li dir, personn pa finn demann Lemesaze d'Allah enn kiksoz lor nom de Lislam, exsepte ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li. Enn fwa, enn personn finn vini, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li enn kantite mouton ki ranpli lespas ki ena ant de montagn. Alor, li finn retourn ver so pep e li finn dir, "O mo pep, aksepte Lislam. Sertennman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn kantite don ki li pa per lapovte." Savedir, par sa donasion ki li'nn donn sa sef de sa tribi la, kan li finn retourn ver so pep, alor li finn invit so pep pou rant dan Lislam. Alor, bazan lor tou sa bann prev la, e osi bann lezot prev, bann oulama zot dir, Komite Fatwa Larabi dir, se bann sef ki et obei parmi zot pep, si par sa ena lespwar ki zot pou aksepte Lislam, oubien sa pou ranforsi zot iman, si zot bann mizilman deza, oubien sa pou repous zot move, oubien sa pou fer zot bann sanblab aksepte Lislam. Alor, plizier rezon ki bann oulama finn done pou montre ki sa se bann kiksoz ki nou gete pou nou fer, nou donn bann dimoun ki nou bizin, nou anvi gagn zot leker, zakat. Sheikh Uthaymin dir, selwi parmi bann koufar ki nou pena lespwar ki li pou aksepte Lislam, nou pa donn li zakat avek lespwar ki li pou kapav aksepte Lislam. Se si nou kone ki li, li pa interese avek Lislam. Nou pa al donn li aster, swadizan aster nou pou gagn lespwar ki li pou rant dan Lislam, non. Me bizin ena bann indikasion de so par ki fer nou gard lespwar ki li pou aksepte Lislam. Fode li montre sertin interesman. Fode li montre sertin interesman. Par exanp, enn dimoun, li dir, "Oh, fer mwa enn kopi Koran, mo get enn kou ki Bondie dir." Alor, sa bann parol la, se bann parol ki pe montre ki li interese avek Lislam. Alor, si enn dimoun koumsa, ou donn li zakat, pena problem. Me enn dimoun, petet kan ou invit li ver Lislam, li pa'nn tro interese mem, ou pa ale ou donn li zakat. Sannla, li pa merite, ou pa kapav servi kom argiman, me petet kan nou donn li zakat, sa pou, ben, atir li ver Lislam, non. Se fodre li ena bann indikasion. Kouma Sheikh Uthaymin dir, fodre ena bann indikasion de so par. Lerla ki nou kapav donn li zakat. Alor, sa se parmi bann kategori ankor ki nou kapav donn zakat, se bann ki nou anvi gagn zot leker. E kouma nou dir, mem bann sef kafir, nou donn zot pou ki zot aret fer ditor bann mizilman. Sirtou dan boukou bann pei, kot bann mizilman zot minorite. Alor, parfwa, ou trouv sertin bann pei mizilman pe donn ed sa bann pei ki pe fer domine lor bann mizilman. Ena dimoun dir, "Eh, sa bann la pe kraz mousalman, get sa bann la, bann mousalman pe donn zot ed." Me sa, donn sa bann ed la, an retour pou gete, pou gagn zot leker, pou ki zot aret fer ditor mousalman. Alor, akoz sa ki inportan konsernan bann kiksoz de din, nou bizin konsilte bann oulama. Nou pa koz par nou lespri, nou pa koz san konesans, me nou koz bazan lor lakonesans e nou koz bazan lor seki bann oulama zot finn ansegn. Parmi bann ki merit pou nou donn zot zakat ankor, se wa fir riqab, savedir nou donn zakat pou liber bann esklav. Alor, liber bann esklav, li form parti, kouma Imam Bukhari dir, li mansione ki Ibn Abbas radiallahu anhu finn dir, li liber lesklav avek larzan zakat e li donn selwi ki pou al fer hajj. Alor, pena dout ki Al-Hasan si finn dir, si enn personn aste so papa avek larzan zakat, li permisib. Savedir ou gagn drwa liber enn esklav, mem li ou papa ki esklav, alor ou gagn drwa pran kas zakat ou liber ou papa. Komite Fatwa Larabi dir, parol d'Allah, wa fir riqab, pe fer alizion a liber le mizilman avek larzan zakat. Liber bann mizilman avek larzan zakat. Ki li enn zom esklav oubien enn madam esklav, ki li enn zom oubien enn madam esklav, savedir nou kapav liber zot. Seki form parti ankor ladan, se liber bann prizonie e ed bann moukatab. Bann moukatab, se bann ki fini ena enn langazman avek zot propriyeter ki li pou pey li dousman, dousman, ziska li aste so liberte. Se pou zot, nou kapav ed li osi pou li aste so liberte. Sheikh Uthaymin dir, selwi ki finn et kidnape, alor li vinn enn prizonie, e alor nou liber li osi avek larzan zakat. Si ena bann mizilman ki bann kafir finn bloke, alor nou kapav servi lamone zakat pou liber zot. Nou kapav servi lamone zakat pou liber zot. Alor sa bann la osi, zot form parti dan bann ki konsider kom fir riqab, bann ki nou pe liber zot, ki swa bann esklav oubien bann prizonie. Alor, kouma nou kone, parfwa, ena bann pirat, ena bann ki detourn avion, alor zot kapav, on va dire, met enn som pou liber bann dimoun inosan. Alor, dan sa bann ka la, sa bann dimoun la, zot konsidere kom bann prizonie. Alor, gagn drwa servi kas zakat pou liber sa bann personn la. Gagn drwa servi kas zakat pou liber sa bann personn la. Parmi bann ki mansione ankor, ki nou gagn drwa donn zot zakat, se wabnis sabil, bann vwayazer. Me pa tou vwayazer, pa bann ki pe al fer touris. Isi, kan pe koz bann vwayazer ki merit zakat, li kapav enn touris. Li kapav enn touris. Me selman, kan li'nn vwayaze, li'nn al dan enn pei, kan li'nn al laba, voler finn pas avek li, finn kokin tou so larzan, li pena nanye. Sa moman la, li konsidere kom enn dimoun ki mizer. Malgre ki dan so pei, li kapav ena boukou larzan. Malgre ki dan so pei, li kapav ena boukou larzan. Alor, de no zour, ena bann mwayin, par exanp, si enn dimoun, bann la inn kokin so larzan, me li ena so kart. So kart reprezant so larzan. Alor, atraver so kart, li kapav tir kas dan sa pei la. Pa kouma voler pas avek enn dimoun, inn kokin li, li rod zakat, non. Si ena bann lezot mwayin ki limem li kapav depann pou sorti depi dan so problem, alor li depann, li sorti depi dan so problem. Me Lislam fasilit sa personn la. Fer dire li ena de personn. Enn pe propoze pou donn li zakat. Enn lot pe propoze pou li pret li, pou li pret li larzan. Alor, dan sa sirkonstans la, bann oulama konsey li pou li pran zakat la. Parski la, isi, se enn parmi bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn swazir li kom bann ki merit pou pran zakat. Me selman, kan nou dir li pran zakat, konbien zakat li pran? Li pran zakat pou li aste so bann lartik tou, pou li vinn Moris pou li vande? Non. Zakat ki nou pe koze isi la, si nou donn enn vwayazer ki so rises finn perdi, alor se zis enn lamone sifizan pou li resi rant dan so landrwa, dan so pei. Samem tou. Samem tou larzan zakat ki li merite. Nou retourn li dan so pei. Si li deza ena so biye, so tiket avion, nou donn li zis enn lamone pou li al ziska airport. Kouma li ariv airport, li rant dan so avion, li pran avion. Oubien, si li pena manze osi, nou donn li so manze bwar, ziska ki li ariv airport. Kouma li ariv airport, li pran so biye, li ale. Alor, nou bizin donn li zis lamone ki li merite. Ibn Zayd, li dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir l'enfant du chemin, c'est les voyageurs. Mem ki li ris ou pov, si so depans finn touse par kit maler, oubien finn perdi, oubien ki limem li finn touse par kit maler, oubien ki pa finn res nanye avek li, alor so drwa vinn obligatwar. Alor, si enn dimoun li tom dan sa leta la, dan so vwayaz, alor nou kapav donn li zakat pou li vwayaze. Komite Fatwa Larabi dir, l'enfant du chemin pe fer alizion o vwayazer ki pena lemwayin pou retourn so pei e li pena larzan dan so posesion, alor nou donn li seki li bizin depi larzan zakat, afin ki li ariv so pei, mem si dan so pei li ris, mem si dan so pei li ris. Sheikh Bin Baz, li dir, nou donn li enn kantite larzan zakat, ki sa pou fer li ariv ziska so pei, mem si dan so pei li ris. Parey, Sheikh Uthaymin dir, sa pe fer alizion o vwayazer ki nepli kapav kontigne so vwayaz, setadir so depans finn fini e li pena nanye avek li pou ki li ariv so pei. Sheikh Uthaymin touzour, li dir dan enn lot fatwa, li dir, le vwayazer, nou donn li zakat, mem si dan so pei, li lapersonn ki pli ris, si li nepli kapav kontigne so vwayaz, si li nepli kapav kontigne so vwayaz. Si li kapav kontigne so vwayaz, kouma nou dir, si li ena bann kart, et cetera, si li deza ena so biye ar li, nou pa gagn drwa donn li zakat. Alor, kouma nou dir, eski li pran prete oubien li pran zakat? Imam Al-Qurtubi, li dir, li pena pou pran faver personn kan li finn fini gagn faver Allah subhanahu wa ta'ala e so bienfe. Setadir dan so ka, li deza ena enn gran faver. Ki faver li ena? Allah Rabbul Alamin finn swazir, gete, finn swazir li parmi bann ki merit pou pran zakat. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fini vers sa faver la lor li, ki li gagn drwa pran zakat, alor li pena pou al pran faver dimoun. Si enn dimoun pe dir, "Non, mo pret twa, apre to rann mwa." Non. Si Allah pe donn li faver pou li pran depi zakat pou li vwayaze, alor li gagn drwa pran depi zakat li vwayaze. Me si li al dan enn pei, pena personn pou donn li zakat laba. Hein, parfwa, ena bann dimoun, zot al Lasinn. Kan li al Lasinn, seki pou donn li zakat? Alor, si li laba, li pe gagn enn dimoun pe pret li larzan. Li pa dir, "Non, mo pou rod zakat." Alor, dan so ka, li pran prete trankil, li fer so travay ziska li ariv so pei. Alor, nou pa pe dir ki li pa gagn drwa pran prete la. Nou pe dir si ena sa de swa la, zakat la, prete la. Alor, ou ena tou drwa pou pran zakat dan sa sirkonstans la. Me si ou dan enn sitiasion kot ou pe gagn zis lamone prete, alor ou bizin pran prete, hein, ou pran prete ziska ki ou retourn ou pei. Alor, vwala enn tipe, savedir sa se enn tipe nou leson lor bann ki merit zakat. Alor, apar sa wit kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Soura 9, ayat nimero 60, renot li, retourn ver sa ayat la, me pa zis get tradiksion literal. E sa, se enn gran erer ki boukou dimoun zot fer. Zot lir zis tradiksion literal, zot krwar zot finn konpran Koran. Lerla zot konpran boukou kiksoz anba lao. Tafsir, li enn parmi bann size inportan pou nou konpran Koran. Tafsir, se explikasion Koran. Alor, Koran, ofet, pa gagn drwa tradir mem sa. Koran, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Ou bizin lir li kouma li ete. Me pou konpran li, so explikasion, lerla nou tradir so sans. Nou tradir so sans. Alor, kan nou tradir so sans, boukou bann tradiksion, zot limit zot a so sans literal, ki li pa sifizan. Li pa ase pou dimoun konpran exakteman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Akoz sa ki inportan pou nou retourn ver tafsir. E alhamdulillah, de nos jours, nou ena tafsir an angle, nou ena tafsir an franse, pou bann ki pa konn arab. Pou bann ki konn arab, pena dout ki tafsir an arab li pli meyer. E ena boukou sa. Boukou bann tafsir ki serye, ki bon, ki bann oulama zot finn konseye, parmi nou ena tafsir Ibn Kathir, ki bien koni. Tafsir Ibn Kathir, ki bien koni. E nou ena osi tafsir As-Saadi, ki sa osi inn fini tradir an angle. Alor, li inportan ki bann dimoun zot retourn ver sa bann tafsir la. Nou ena Noble Quran ki Mohsin Khan, li osi li finn fer, limem ki tradir Sahih Bukhari an angle, limem boukou bann Koran ki nou ena an angle, lamazorite, ou pou trouv ki apel The Noble Quran, finn tradir par Mohsin Khan mem. Alor, li, li finn fer tafsir Koran an nef volim. Alor, sa tafsir la osi, li bien interesan. Alor, sa se bann liv tafsir pou bann ki pa konn arab, zot kapav retourn ver sa, afin ki zot kapav pli eklere lor bann parol Allah subhanahu wa ta'ala, e zot konpran Allah kouma Allah oule. E sa, li inportan, nou konpran Koran kouma Allah oule nou konpran, e nou konpran hadith kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam oule nou konpran. Pa sakenn pran Koran, li konpran li kouma li oule, oubien sakenn pran hadith, li konpran li kouma li oule. Alor, Koran avek hadith, nou bizin konpran li dapre seki Allah subhanahu wa ta'ala oule nou konpran, dapre seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explike. Alor, pena dout ki pou nou konpran li bien kouma bizin, nou oblize retourn ver parol de bann oulama ki zot, zot finn fer sa travay la pou nou, zot konpil sa pou nou. Alor, nou zis ena pou retourn ver zot bann resers ki zot finn fer pou nou, e nou zis ena pou pran li depi zot. Alor, sa se bann ki merit pou nou donn zot zakat. Demin, inshallah, nou pou koumans koz, parski ena boukou, nou pou koumans koz lor bann ki nou pa gagn drwa donn zot zakat. Ki bann ki nou pa gagn drwa donn zot zakat. So, la nou koz wit ki nou gagn drwa donn zot zakat, ki nou gagn drwa. Li pa oblize donn toule wit, kouma nou pou aprann. Me sa se wit kategori. Ninport enn ant sa wit la, ou finn done, ou zakat inn al dan direksion ki bizin. Ou zakat finn al dan direksion ki bizin. Me si li sorti andeor sa wit la, pena dout ki ou zakat pa finn al dan direksion ki bizin. E dan definision zakat, nou'nn explike ki parmi bann kiksoz ki mansione dan definision la mem, se ki kan ou fini gagn rises ki bizin, fini ena tou sa bann kondision ki bizin, fodre ki li al ver bann ki merite. Alor, si ou zakat, ou fini tir li tou, ou fini kone ladan ena zakat, ou fini tir lakantite ki bizin tou, me selman ou pa'nn donn li dan direksion ki bizin. Savedir ou pa'nn tir zakat. Savedir ou pa finn tir zakat. Alor, akoz sa ki li inportan, ou trouv nou, vedir, pe explik sa bien an detay pou ki bann dimoun, zot pa fer okenn erer dan sa ibadat la, parski, atansion, ki ou pe krwar ki ou'nn tir zakat, e ofet, ou pa finn tir zakat. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou nou konpran sa ibadat la bien kouma bizin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou nou fer sa ibadat la kouma bizin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.